алып барушысы Руслан Харисов. Естенермесіз, қайырлы кеш, қадірлі достар, барыңыздарда қойнақ сәлем! Аллаға шүкір достар, бүгін Татар лигасының зорығып күтілген фестивалі. Хамид әлбәтті, мен сізді фестивальда көрерге бек шоқ. Мен генә түгел достар, барлық менің артта тұра тұрған командалар, КВНщиклар, алар да бек шоқ. Шуңа көрә әйдәгіз әлі достар, бір-бірімізді алқышлап, бүгінгі КВНні башлап жібереміз. Башкан традиция бойынша ұйыштырушыларға зор рахмет әйтерге керек. Достар, әйдәгіз әрбір ұйыштырушыға алқышлар береміз. Татарстан Республикасы Яшьләр һәм спорт министрлыгы алкышлар. Татарстан Республикасы Шаяннар һәм Топкырлар клубы ШТК. Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Һәм әлбәттә бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Зур рәхмәт. Бүгін фестиваль шуңа күрә командалар белән без уенда катнашабыз. Һәрбер команда чыгыш алдыннан әлбәттә мин аларны игълан итәм. Кайбер командалар үзләре турында үзләре сөйли. Зал белән без таныштык. Бугай әйдәгез залда алкышлар берик КВНщиклар. Исәнмесез аларга зур рәхмәт тигән өчен. Минемчә, килеп җитте шул мизгел, безнең борталган бер команда, ул да булса жюри әгъзалары аларны утыралар, моңсуланып бераз, әйдәгез елмаябыз, дуслар. Минемчә, алар белән таныштырырга кирәк. Шундук алар елмаер. Бүген жюрида Татар КВН лигасының җитәкчесе, Татар Продакшн иҗат берләшмәсенең генераль директоры Рамил Агдиев. Шулай жюрида Татар лигасының әни, безнең символыбыз Фәрида Якубовна. Дәвам итәбез. Автор, башкаручы, Тамаша.ру сайтының җитәкчесе Илназ Сафиуллин. Дәвам итәбез. Татар радиосының төп редакторы Айваз Садыров. Айваз, дөрес әйтмәдең әле? Юк, дөрес түгел. Монда ничек язылды, шулай булды. Баш редактор. Гафу ит, монда шулай язылган. Баш редакторы Айваз Садыров. Татар редактор, Айваз. Төп публик основной була, а баш главный. Дөресме? Дәвам итәбез, ярый. Беренче татар блогеры. Татар малай никнеймында ул Инстаграмда. Лакына язылган дуслар. Кулларыгызны күтәрегез әле. Менә дуслар, зал белән танышабыз. Ринат Гаягметов. Алкышлар, сез барыгыз да бүген Инстаграмда ягәсез Ринатта, татар малайга. Шулай ук жюрида бүген бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбриз Яруллин. Дәвам итәбез. Татарстан Республикасының КВН җитәкчесе һәм жюриның председателе Илдар Фаттахов. Достар, меніңше КВНны башларга мөмкин. Шуңа күрә инде традиция буенча сүзләрне әйтәм, командалар менә җавап кайтарырга тиеш. КВНщиклар, без булдырабыз. Рәхмәт, командаларыбызның кулис артына, китә озатабыз аларны, алар хәзер әзерләнә, көтер башлый бәлки. Достар, мен сезгә хәзер тиз генә бүгенге фестивальнең схемасын аңлатам. Бүген безнең 16 команда була. 16 команда. Сез әзерме, достар? 16 команда. Күлкілі, түрлі төбәкләрдә
қалған әзірге пробкаларда тұрған. Бәлки. Ярай, достар, бүгінгі фестивальны кім аша деп ойлайсыз? Әлбәттә инде логика буенча фестивальны үткен сезонның чемпионы ашырга тиеш. Кем белә, кем чемпион безнең булды? Киләсе сорау. Татар-тим дип кычкыралар кызлар никтер, егетләр дә кычкырырга тиеш. Әйдәгез әле, дуслар, бүгенге фестивальны ашалар, бик авыр ашырга, чөнки сез әле әзер түгел бәлки, менә бит алар ашалар ничек. Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институтынан Татар Тим КВН командасы. Командасы. Biz uzan сезонның чемпиондары. Һәм финалдан соң безнең тормышыбыз бик каты үзгәрде. Менә мәсәлән, Йолдызны барлык пятерочкаларда да таныйлар. Соң әлбәттә, бөтен җирдә эшләп чыкты бит инде. Клиент ышаныч телефонында эшли. Алло? Алло, исәнмесез? Минем яшисем килми, бик шундый ямсыз. Ой, башым хатırlamsam sizə хәзер бер фотография җибәрәм. Йолдыз, елмай әле. Җибәрдем, карагыз, бу минем достым. Апа, мин ямсыз түгел икән. Апа, сез шундый дустыгыз бар, каян чыккан аның шундый кечкенә күзләре, шундый. Ришат, җитте, чыга әйдә. Сулап табыла. Гомер буе физкультурада сынды булып басып торган кыз беренче баскан. Йолдыз, мен сиңа ике хәбәр бар. Берсе яхшы, икенчесе кечкенә һәм ямсыз. Nə Rişat, sən üzünə parayla yarama. Seni bir xəttə armiyaga da almıyorlar. Sində ni davес, ni андерталец, ни дай бог вообще. Bu şupşar, alabutta, butaklar, Koloradski жук arasında нинди матур шешек. Сезнең сеңлегезгә җисни кирәкми ул? Sizin başınızda mazga gerekmiyor mu? Чупа молодец. Нәрсә Антошка, иди копать картошку. Татар Тим КВН командасы китте кемен? Китте. Selam Alpars. Һәм безнең беренче миниатюра бик кызык. Нык кызык. Артык нык кызык булганга күрә без аны алып таптык. Көлү белән сез тагын уйладым. Шуның өчен икенче миниатюра. Укытучылар бәйрәмендә булган хәл. Бәйрәм белән. Дуслар, белгәнегезчә, тиздән Хэллоуин килеп тә җитә. Һәм күз алдыгызга китерегез. Безнең команда үзенә костюмнар эзли. Исәнмесез? Айрым миңа Хэллоуинга җимтәри костюмы. Ой, ставажу, инде костюмда җимпәри нормальный бакетмана. Уф, үләм киттем. Исәнмесез? Исәнмесез? Миңа Хәлия фәрхи костюмы кирәк. Әзерләнә тырышабыз. Миңа кабак башы кирәк. Сиңа үзең күкәй баш итәргә что ли? Бар китәләр. Slay
Мәгіз. Джокер. Dostlar, әлегенә biz яңа сезоннарының ишекләрен дә ачтык. Нәрсә? Түрдә басып тормыйм инде. Татар-Тихая командасы яңа сезонда очрашырбыз. Татар-Тихая командасы Казан федеральный институт филология һәм мәдәният ара багланышлары институтының директоры Җамалетдинов Радиф Рифкат улына белдерә үзенең рәхмәтләрен. Әйдәгез алкышлар бирик. Безнең генераль партнер достар Хәзинә Тур Татарстанда, Башкортстанда, Россиядә ва дөнья киңлегендә Хәзинә Тур сезнең белән булыр. Мәгълүматлар, тулырак мәгълүматлар hazinatour.rf сайтында. Зур рәхмәт, дуслар. Әйдәгез, дәвам итик. Киләсе команда безгә Яршалыдан килде. Бердән-бер Яршалыдан килгән команда. Шуңа күрә әйдәгез, көчле алкышлар белән каршы алабыз аларны. Яршалы шәһәренең Казан федераль университеты BBK КВН командасы. Come with me now. Hayırlı iş Mazan, sizin olduğunuzda Yarşalı'dan BBK КВН командасы. Benim sizin için yolum var. Bizim komanda bizim yaşa. Yarşalımız Yekaterina. Şemiri. Güzel orası. Hayırlı iş kazan. İstenmek var. Sen tatar dilini koyan bilesin. Ey Aydar. Ey Marina. Дорогая Екатерина. Интернеттан Катя Казанны yollarına gitti. Ulan sen Grozny mı? Там сақталы шығып тұр. Балалар жетtiğinde bugün bir mühim oyun Tatar Ligası'nın festivali BBK komandası gitti. Benim isim Mildar. Burganimiz Şami, oğul yigiti. Sans. Güzelliğinizde getiririz. Oilede bulunlar. Kece. Yok. Sayı. Maşına. Hava. Munça. Senden nasıl isim? Нишегенде безмен имущество билебез. Комбайн. Трактор. Көптен түгел мен көрші ауылға соғышырға бардым. Көргенімізше олар мені Қазанға қылдылар. Күз алдына қазға кетіріңіз. Балалар тіш табиында болған хәл. Айда кетті дейміз ба? Айда. Так, осталось же четышка из Китгайда. Мен бәләкәй шақта сепаратор ясайды билейді. Көтуші шығыртасын үйден ұтып қалдырған. Қоя бара! Қоя бара! Қоя бара! Қоя бара! Шығыртасын үйден ұтқан көтуші. Әне сыйыр үйгіні бар ете! Мен мәктәптә бір өзім оқыдым. Шуңа күрә кластан башқаға бүтін класқа әләкті.
Medresede çıkarır işesi. Oyları olma durma. Ne olur belki oluşlarımız. Merhaba, merhaba. Avulda bizning oilani Gagarinlar deb ataylar. Chunki mening bobomni 61-yilda chiqardilar. Avullarda g'iybat jilkibik tez yuguradi. Ko'z oldingizga keltiramiz. Avulda bo'lgan. Katya selam. Qanday ishing? Siz kalın. Oy, to'xtaylik. Eng ish o'tiradi. Ayi, taksi narsa o'z qizlari bilan nega boshladik buni? Ana Feruzlar opa söyledi. Ammo kun tushib Fariza miski bergan. U vaqtda sho'xda magazinda edi. Magazinda radiodan eshitdi. Chunki radioda DJ Qo'shirustovning o'g'li Rustamga o'zini sizning yoningizdan o'tib ketgan traktorist radio söyledi. Video yashirmas. Ай, Yorima misida xona. Ayi, tagingda qo'lni tortib silarsan, qizlardan qilib kelishsin. Bugun Istanbul Ligasының festivalida bek ko'p millat qatnashadi. Shunga ko'ra biz har tilda hisoblashda bo'ldik. Qozog'cha, sog' bo'lamiz. Boshqircha, xalqcha, o'ruscha, До свидания. Totarsha, Sog' bo'lamiz. hamda endi ovulcha. Biz tezroq sog'lashganda so'yib o'tmaytasizlar men. Filippin komandasi, rahmat. Филиппин командасы Yosh Sho'ning КФУ директорына Ганиев Махмуд Масхутулына зур рәхмәтен белдерә. Алкышлар BBK-га Sho'ning командасы. Devam edemiz dostlar. Tagын бәләгә генә мәгълүмат Судпроф РФ яшьләр яңалыклары медиа порталы судпроф.рф Sho'ning Республика Россия яшьләренең иң якты мизгилләрен саклыйбыз. Судпроф.рф вакыйгаларны безнең белән тизләт. Ярый достlar, devam edemiz. Kelesi komanda bizning teatral КВН komandasi deb ataladi. Qozon shahridan әйдәгез аларны алкышлап каршы алабыз. Teatral КВН komandasi. Hürmetli tamaşaçılar, telefonlarınızı dirildəv rejimine koyu sıra biz başlıyoruz. Камилла, bu jir senin turundan түгел. В смысле, bu jir mening turumdan түгел? Nişik indi, bütün jırda senin turunda bula almayı endi. Мен бит актриса. Şundan sen aktrisa bolsang da Güliyakты Safitova arasında bulurga degan мәлі. Булала, менә бит. Камила жетті, сиңа жетті. Адель, мен аңлamadım. Sen nega men ko'rsatib o'tirasың mында? Benim linza çık gitti. Так bo'ldi, жетті, жылый hali нормально aytag'iz. Нормально. O'yin boshlana, perde ochila. Allah. Xayrli kech, do'stlar. Hozir diskotekada bo'lganda siz turli xatarga uchraganingіз bardir, do'stlar. Hozir ko'z oldiga keltirsangiz, diskotekada yigit bilan qiz orasida bo'lgan hal. It's
Hozir teatral blokka ko'chamiz. Ko'z oldina keltiramiz, aktyor Shabosh ishlarga bo'ldi. Свободная касса! Свободная касса! Свободная касса! Свободная касса! Свободная касса! Нәрсе консерваториядан тоже ешін табырға бар. Әйтмә дәгән. Hozir ko'z oldina keltiramiz, buyuk bayramchilik rejissyor. Ышанмыйм. Мин бәрібір ышанмыйм. Братан, мен сені өзім бір әбіда стрелка алмайым. Hozir ko'z oldina keltiramiz, spektakldan so'ng aktyor Nishvin. Иге қойды. Так, әйдәгә, жиылдық, нормально, баш тәмамларға керек. Ады, мен аңламадым. Сен танып линзаны юғалттың ма? Мен линза, мен жюриға белгілерді қойдым. Жюрия менде белгі көрсетем. Ойын бітті, сәжай ауылды. Театральный командасы рахматын бүтін театраль факультетына білдіре, достар. Девам етеміз келесі команда Әлмәттен. Шулай бүгін біздің география зор, достар. Әлмәт дәулет муниципаль хизмет институтынан келген команда Әдімхи КВН командасы. Әйдеңіз, алқышлар білен қаршы алыңыз. Әлмәтнең қойсы ғына тәжесінен қарасам да, Европадағыша пляж көріне. Әлмәттәге помышлар тәмәкі төпшігі тартмайлар, алар вейп тарталар. Әйе, Әлмәттә бір тақыр вейп тартқаннан соң аны біз ташлыйбыз. Әлмәттәге бір парковкадан Жигули көріне екен, аның қырында 1-2 сағат фотосессиюде. Біздің хатта жюрида да өзі біздің кіші отыра. Илназ, братан. Yurttaşlarımızı öğretmezsin. Siz sizlik misin? Bizim komanda izekler var. Oygül hem Alina. Вообще-то мин Алина Алғайғұл. Bu benim misin? Sizning qo'shig'ingizda Әдімхи КВН komandasi biz boshlaymiz. Kızım tukta, iğne şiştirdin mi? Ye. Şarba da pişirdin mi? Ye. Kırını da yedin mi? Yendim. Etini de yıkattın mı? Ye. Olay sen senin bile. Siz meni necha yoshda edingiz? 50 yosh üstdəgiz, yana 5 nöqül şu başı qısqına bilirdi. Hazırgi vaqtda sportda da qizlar bek ko'p. Ko'z oldingizga keltirig'iz, qizlar boksda. 4, 5, 6, durunuz, olaysan jingilasiz. Yo'q, men turmayman. Durunuz, bu bir o'lshanishgina. Men siyman. Siz meni sayr deb o'ylaysizmi? Yo'q, men sayr deb
әйе, талашабыз. Нәрсәгә? Ничеген нәрсәгә? Менә минем әти белән көндә талаша. Юк, мин алай булдыра алмыйм. Син нәрсәсен булдырасың инде? Бер башlasаң китә ул. Мин әле әзер түгел. Ашыйсы килә. Минекедә. Син дә мин уйлаган әйбер турында уйлыйсыңмы? Нигә? Аңлаулыша, без Әлмәттән. Һәм инде кайчандыр татар лигасына Әлмәт Илназ Сафиуллина бүләк иткән иде. Һәм инде без бүген җиңмәсәк, Илназ Сафиуллина кире алып кайтып китәбез. Сезнең белән Әдәмхи КВН командасы булды. Әлмәттән зур мәхәббәт белән. Әлмәт дәүләт муниципаль хезмәт институты үзенең ректорына Салахов Ильяс Рахимҗановна һәм Татар лигасының редакторларына бик зур рәхмәт белдерәләр. Тагын бәләгә генә мәгълүмат дуслар, Татар радиосы милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. Безне Инстаграмда һәм ВКонтакте сайтында табыгыз, безгә кушылыгыз. Шулай ук барлык яңалыклар белән www.tatarradio.ru сайтында танышып барырга була. 100.5 FM яхшы кәеф дулкынында Татар радиосы. Девам итәбез дуслар, киләсе команда ул да булса, ул команда шулай ук Казан шәһәреннән Әкәмәт КВН командасы. Көчлерәк кул чабабызлар. Әкәмәт! Менә шушы лай был фестиваль. Ничегрәк соң ул фестиваль? Ну, фестивальдә менә бер зур гына авыл сымак. Шул авылда бер чибәр генә кыз бар. Аның исеме Гран-при. Аны янда барасың, инше матур гына киенеп беренче свиданиягә барган сымак. И башта бер генә уй. Я инде була, я инде булмый. Безнең беренче миниатюрабыз яшь паркта йөри. Ой, матур, шундый матур көн әйме. Кояш балкып тора, кошлар сайрый. И вообще син белән бәхетле. Яратамысың шулай. Матурак, монда су. Нәрсә карап торасың? Салмаскинларны шугыз иде. Бер егет беренче тапкыр стрелкага бара. Репетиция. Мен Денис, и чё? Бір өзім келдім, и чё? Мен қасымын шаша! Кім чур? Егіттер, сіздер жыр? Егіттер! Уля, булам нишле, ул атасы барай, булай нишле. Күңел бала, пиян, судай, пиян!
егетләр безнең туай тарафта бар. Ишек yaptım. Hayır. Форточками yaptım. Hayır. Uf Allah'a aşkına bulmadım. Вообще soğuk. Hayır. Балалар ата-аналарына қонаққа қайталар. Ey bana istedi onları koykan. Ne seni alıp bir kapçık bana gel. Rahman Ötken. Şamil ol sima da bana gel. Davay tamam koykalar ışılay. Yarar, Ötken. Davay haydi yola. Gittiler mi? Gittiler şuna. Elde yeri bağlar var bir eytem. Ulu şirik berenine koy ya. Bir kızны кияуга шақырырга келәләр. Ал ыстыныбый клубта булган. Vay insan sabahlarına kilip gitti kızım be. Biz de Feyruzemizin iyikten iyi tutturur. Feyruze. İyikten iyi tutturur. Suyu basalım. Feyruze. Pişmişmaklar pişirip kıyılanı siz geliyor geldi. Feyruze. Bana pişmişmakları alıp giderler. Yarar. Bir kırrak bundan kızıl değil mi? Mektepte altı bileri yemin derim diyor. Feyruze. Gidelim ona. Mine özü pişirgen pişmişmaklarına vaziyeti aldın sen he? Feyruze. Her birini sağa sola tartıp girer. Kaderli jüri yapsınlar. Bizden sırayla bir kup komanda çıkış yaşayacak. Lakin bu problemin daimette. Grand Prix'ga Egemen Kıvayın komandasının yazılga vakit kubrak başak. Egemen Kıvayın komandasıyla reklamlar! Egemen Kıvayın komandasının mekanika fakülteti çempionatı vakili Gülnara İksuru Kıdafen Agronomiya fakültetinin çempionat vakili Gülya Salpanovna bildirə. Hem dostlar spesialist kadına tugul, endi yaşadığa da öğretişi müğalimlerine Hüseyin Efraim Kamil uğuna hem Natikov İnsaf Rafik uğuna bildirə. Biz de onlara elbette rahmetlerimizi bildiririz. Endi en zor rahmetlerimizni yaratkan janatarlarımızda. Bayalarının janatarları dostlar. Yana koyup bizden yana tuzlamış. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйрәнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз? Devam etemiz dostlar. Bu bizning birinchi blok format blok bo'ldi. Demak, yosh komandalar tugul, endi tajribali komandalar bo'ldi. Hozir sahnaga birinchi odim yozib turgan komanda. Demak, yosh komandalar. Ular sahnaga birinchi topqir chiqishadi. Shunga ko'ra do'stlar, aydagiz, olqishlaymiz, qishqiramiz, kulamiz. Rahmat, rahmat. Eshitdingizmi? Olqishlaymiz, kulamiz. Ederiz, şu blokni boshlab jibaring. Qarshi olamiz birinchi komandani. Xayr kechqurun do'stlar, sizning oldingizda Agroboys komandasi. Ham endi aytamiz, tanishib keting. Bu yerda bizning komandalar birdan-bir Kavkaz yigiti. Aha. Şimdi to'xtar ekansan. Kavkazlar bilan
ямсыз деймін. Яра, давам етек. Бұл Ринур. Ол біздің командаға татар тілін үйренуге келген. Егітлер, мен уже үйреттім. Барбыр, абай, әби, бәрәңгі, қарышыңны ұрайым, әйді сал. Ей, малай, түшті президент бағара. Яра, достар, ұзақ танышып тұрмын. Инсат, Раил, әйдіңіз башлаймыз! Ауыл ғайласында болған хәл. Әне, мен үйрене? Я Алла, рәхмәт сиңа. Күптен күтілген хабар. Я әйт, исімі кем? Рауил? Рауил? Ненде Рауил? Теге, түәнеш Рауил ме? Ол бит ише torta сүгіре. Әміне, президент Винола Юной, бой, күптен түгілген иш алып шықты. Шуға берем сені. Әйді. Ашта болған казус. Аренаға шақырамыз. Дискотека болады. Күтеміз. Сәлем апа! Сәлем Қазан! Сіздің алдыңызда Башқұртстан Республикасынан Дүния Қамырлары КВН командасы! Yok, егіттер. Мен бүгін мында ойнаймын. Нәрсе болды? Несек енді нәрсе болды? Біз, башқұртлар, Ақбар сахнасында ойнарға тиіспіз. Алар нәрсе, Салауат Юлаев аренасын түзіп қоя алмадымы? Тұрғызлар бүт Қазанда! Әйткенде, біз Қазанға келгенде бір нәрсе сездік. Сіздің юлларыңыз бойында шул хәтле көп камералар тұра. Біздің хатта еге вақытында ол хәтле камера тұрмай. Әйе, шул хәтлем көп фото төшерделәр. Минең Инстаграмда ул хәтлем фотолар юк. Син кемне алдаттың? Синең хатта Инстаграмыңда юк. Ә хәзер Башқұртстан юлы. Я Амурда. Елды башлайды. Ya hamurları. Автобуста болған хәл. Киләсе тукталыш Кремльдә. Егеттер, картинды билен, мен тукталыш бит. Башқұрт пикапері. Матуркай, сәлам. Сәлам. Бүгін кешкені нешлейсің? Бір нөмірі. Bir numara bulmaz. Aydan yer, peşen taşış әлі. Dünya hamurları. Келесі миниатюра ғашықтар үшін. Ей, қайда? Кәрені келдің, сергеу өтілі бұндыкі. Башқұрт ауылында битва экстрасенсов тапшыруына кастинг. Топманы. Sağız. Машаларды көрәгенме? Ayı. Шуның бір ауында кіші яшылған. Іздеп табылған. Ну, мен аны маку. Bismillahirrahmanirrahim. Ауду биллахи минешшайтанирраджим. Аяқ йөрүсен күзләр күрсә колар тотсын. Так. О, анау якта кара күч сизем, кара күч шундый кара. Әбе, уяққа қарамаң, ол да битүші бит. Ну, алайса кеше анау машинада ята, анау шестеркада. Қайдан білдігі? Нисек инде каян белдегез? Безнең авылда бер генә машина. Фәрит сып нишләп ятам анда?
Алтын, қорғаныңыз қылыңда мені. Сіздің қаршыңызда бұл арайынан келген Шүпірлі командасы. Сен неге бұрылмайсың? Юралығы қоптыңыз қылыңда мені қорғаныңда. Кейде, хабарыңда. Бірінші петте кинотеатр ашылды. Кинотеатрда болған хәл. Бишті кинотеатрына рәхим етігіз. Сәнмісіз? Сәнмісіз? Қараңыз әлі, нәрсе ол Бишті кинотеатры? Бишті кинотеатрында битке су шешірі, жел есе сүлкі театрындады. Бәйәсі неше су? 200 елі. Әйдәмен сені Бушқа ауылда тракторда ертем. Барма шunu. Чүмілдара кебетінде болған хәл. Сәнмісіз? Сәнімсіз? Сізде цветной телевизор бар ма? Бар, сізге не керексің? Меңа яшырын беріңіз әлі. Ярар. Сәнмісіз? Татар регасы. Ну вот, собственно, и все, что мы знаем на татарском языке. Ну, вы, наверное, спросите, почему наша команда разговаривает на русском языке в татарской лиге. Ну, ответ в том, что мы приехали с Алексеевского. Ну, это недвусмысленно дает понять, что с татарами там проблемы. Иначе бы назывался Мансуровская, ну или хотя бы Артуровская. Вы не подумайте, мы не первый раз стоим на сцене. Да, у нас в Алексеевске тоже есть сцена. Ну как сцена? Фундамент от недостроенного РДК, мы там выступаем. Ай-ай, кыйнамагыз мине үгіті чапа. Мин эшләмәдем. Усал үгіті чапа. Кірді басы. Аю йыклый, біз ситешлим. Я забыл вам представить. Это наша учительница татарского языка. И она придумала нам миниатюру. Кто хочет объявить миниатюру? Я! Итак, представьте, урок татарского в Елисейском аграрном колледже. Балалар, әйдәгіз перекличканы ясыйбыз. Степанов. Я. Зотов. Я. Дудкин. Я. Михайлова. Я. Тыхватуллин. Тыхватуллин, мин сиңа ничә тапкыр әйтте. Дәрестә телефоны сүнде. Ну, как видите, с юмором у нас так же, как и с татарским. Команда КВН «Пилигрим» Алексеевского. Спасибо! ел. Айсулу, все четко. Чичатка. Молодец. Китай. Пошла. Сәхнәдә басып тора бүген кызлар. Татар лигасы дигән иделәр. Булган мишәрләр өчен бу мишәр. Хәле, симтегесез мишәр барату. Аларсы, сидәсинәсе, әминәсе, синәсе. Кире. Чап. Мишәр. Батак. Кызлар җитте, тагын сез башлаганнар инде. Әйе, сіз дөрес аңладыгыз. Сезнең алдыгызда Мишәр кызлар КВН командасы башлыйбыз. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Хәзер күз алдыгызга китерегез. Мишәр хирург. О, мәчегә.
Bilәмсез, кадерле дуслар, biz sizge Moskva şəhərindən kildik. Biz əlinə bağımında, çay yurtunda, çəçəmli çaynikdən çay içdik. Çibriyet bilən. Yok, siz şundan da Moskva tatarları şulay сөйләшә дип уйлыйсыз, ha? Алай түгел. Biz saf tatar dilində сөйләшәбез. Biz просто поехали! Аңлаганыңызча, biz инде беребез дә Мәскәүдә туып үсмәдек. Ә кайчандыр безне әти-әниләр беренче тапкыр Мәскәүгә озатып җибәрделәр. Сен бәрәңгіні шул қадар көп тұтырғансың, ақша! Oğlum, mə, kiyip koy, işine 3752 sum, 82 tiyin, kiyip koydum. Bir ayına şeyler diyiş. Vokzalda. Пирожки, бәрәңге пирожки, иттен пирожки. Кыстырай. Мәскәү подземкасында. Yok брат. Давай татарша ойнали. Туған якларымны сағындым. Мужик, я не понимаю, что. Ага. Білмейм. Ата! Гүлләр Менә шушы лайны диңгез. Қай? Менә бит диңгез қара. Қая? Ничегенде менә бит диңгез дулкынларында бар. Қая? Оқшырға! Қоя менің олайды қойды. Қая? Ақырдан нәрсе айтасы келе. Міне біз мұнда басып тұрамыз. Ильназ Сафиуллиннің Мәскәудегі концертындағы кебек. Ол бір өзі, һәм біз кешеміз генә. Бик зур рәхмәт! Мәскәүдән сәлам! Менә достар, дебютантлар блогы тәмам әйдәгез тагымырда булыр. Алкышлыйбыз асыз, көтәсез. Шуңа күрә аларша Дәрегейді мәгълүмат спонсорлар турында. Шын татарлар өчен Абау яшьләр бренды киеме. Абау бренд дизайнерлары милли татар гырып-гыратларын заманча яшьләр киеме белән берләштерде. Ә инде өчпочмак сурәтләнгән толстовка хәтта безнең республика президенты Рөстәм Миңнеханов һәм татар эстрада йолдызлары күңеленә хуш килде. Меңләгән кеше безнең креатив һәм сыйфат өчен сайлый. Абау үзебезнеке яхшырак. Монда киенүчеләр таң калган, чөнки бренд made in Татарстан. Әйдәгез алкышларга, дуслар. Күчәбез әзер мин күрәм, күчәбез тәҗрибәле командаларга. Казан инновацион университет Виталий Гайнулович Тимирязев исемендәге
Арыш майы КВН командасы. Қаршы аламыз. İzlemesiz dostlar! Sizin karşıda Arışmayı komandası әйдәгез tanışıp gidik. Bu bizim Almaz. Ул Мамадыштан. Ул шул хәтле үзенең шәһәрен ярата. Хәтта телефонында да рингтон аның шәһәренә багышланган. Мама! Син нәрсә көләсең? Безнең шәһәр бик модный. Ничексең ул? Бездә дә егетләрнең бөкелә бириләр. Нәрсәгә? Юллар юк. Anlaşıldı. Dostlar, festival bitəymə, bana birər qızıq нәрсә. Жир. Нәрсәгə al bizgə? Не бирде? Niyə? Туган җирен онытмас өчен. Ничексең ул? Тыңлап кара. Sen oğlum hallerin neyse şartlarını giydin mi baştan gittin? О, миндән дә бар бит. Oğlum selam. Zülfiye bu senin. O fayya bak hallerin neyse bir de şartlar neyse sizdeki neyse. Dostlar, siz күрәсез, безнең командада бер кыз бар һәм безнең Альмира сиңа күчтәнәч алма. Рәхмәт. Миндә дә бүләк бар. Өч почмак. Алмаз, җитте инде! Безнең магазин улга кадәр эшли. Әйдәгез, ашык икәннәр, әзрәк дуслар, алга! Алга! Мазохистлар клубында булган хәл. Исәнмесез? Мин Марат, Хамид мазохист. Яхшы! Әйдәгез әле карап китик. Ограбление вакытында казус. Бөтенез ятырга ограбление! Что здесь происходит? Понял? За мной в отделение! Мула һәм Стас Михайлов дуэты. Бисмилля! Бисмилля! Все не нужно стало сразу. Бисмилля! Стекловаты заводында корпоратив. Безнең икенче конкурсның бер минут башымыйча басып тора. Башлыйк, дуслар. 1, 2, 58, 59, 60 һәм безнең сезгә берлек Татарча солянкада булган хәл. Хәзер безнең сәхнәгә чыга Илназ Сафиуллин. Җыры Илназ Сафиуллин, көе Илназ Сафиуллин, сүзләре Илназ Сафиуллин. Туйдырдыгыз инде, киттем мин! Кычкырды Илназ Сафиуллин һәм безнең икенче команда. Туган көннән соң әти үзен әзгенә батыррак дип уйлый. Улым, кил монда! Суга тиңе! Әти, син нәрсә? Кирәкме инде? Әйдә, әтиең БДВда служиттән кеше. Ярар. Туфта, синең исемең ничек? Тимур. Ул бит Маратка 9 яшәйме? Улым, Марат, кил монда, суга тиңе! Дуслар, уеннан соң сезне безнең кибеттә көтәбез. Ләкин сәгать 10-га кадәр ашыгыз ямы тизрәк тамамланып. Рәхмәт, дуслар!
Казан анимационный университеті өзінің рахматын ректор Тибирясова Асия Витальевнаға һәм шулай Каширская Елена Валерьевнаға білдіреді. Һәм Адонис фабрикасына костюмнар үшін рахмет. Шулай біз рахмет айтамыз аларга достар. Devam etemiz tağın bir bilegen hürmet Tünyak balqışı деп атала. Олимпия чемпионы Мария Киселева су üstünde Tünyak balqışı құтқару деп аталған гаилә бәйрәмен күрсәтәчәк. Синхрон йөзү йолдызлары бүтән түр тамашачысын мөхҗиза иленә алып керәчәкләр. Суга сикерү трюклары, флайборд, цирк очышлары, баш әйләндергеч акробатик номерлар, искиткеч декорациялар 2 гыйнвардан 7 гыйнварга кадәр спортның су төрләре сарайында үтәчәк. Барыгыз да килегез дуслар, бик кызык булачак. Devam etemiz. Kilesi komanda Mamadıç'tan. Var mı bizim Mamadıç'tan? Bunda olsa varınızda bilesiniz dostlar. 5 parmak KVN komandası. Başlayalım. Bugün sizi güldürürge Işışı yan uydimaz Vada ciddi cigerge Sevişin yollar bizde şimdi kampi Tege yollar parti Sevişin uğrunda begen birli Hem kız olamaz namri Beş parmak Sizin ortada Mamadıç'tan Beş parmak KVN komandası. Так, жігіттер, какая біздің тренер? Салам алейкум! Нәрсені не бақылам, дұрыс тоқыр көресмәлі. Исем сәлі достар, сіздің қошыңызда 5 пармақ командасы. Хамыра жылы көңілді нұқтада башылап та жібереміз ей достар. Hayırlı kez Kazan. Barınızda bile yaz günü seyirşili yazıp koyuyorlar. Ama Mamadıç'tan küz günü jiyip de yürüyüşü var. Feridesi kışkavutlar, ciddi yollar, ciddi neyse çıkmaz. Onun sadiqda so'nggi kuni. Sen oldu Ferit, rahat günler bitti. Biz senin bilen bilen işi ko'ngilni o'ynayıp qo'ydik. Shu вообще kim? Senin birinchigina ko'miydi. Qara, bunda yana o'zining zakonlari bor, shuni olib aytdim. Bunda texnikasi bor. Texnikasida yo'qlamas uchun ko'proq suv ish. No o'zingda yo'qlama. Alaysa bo'ldimi bunda xabar? Bo'ldi. Kстати, qumluq yonda andaymi? Bir qotiq qozib yurma. Nega? Bo'lding namada xabar. Kстати, mana 6 yil tortdim shu shirkuni. Mana sen qoldiringmi? Ana, Nurasundagi qizni. Ol meniki ana tiyasi tugar. U bizning vоспитательница. Очень крутой. Сен шикілі крутой болу үшін нәрсе шырген керек ол. Mana короче, келесің деймі? Статикта ең крутой малайына келесің, бір сұрамыш кетіп тартасың. Туда, не мне так плохо. Yok, sen крутой. Yok, мне так плохо. Күтүдө 2 пикап үгіз. Qara bir blonti. Ey, John.
Мен көптеннен сөйлесіп келген жепсей қушаматын баунти. Мен сыйларға райское наслаждение оқыдым. Әсілікі неге жон? Ну, аны қожа ұшты. Теге сүзгеннен соң, тағын бір сүзсен, жонымы суям дейді. Понятно. Қаралі, сен мені бүгін өзіңнің сарайында қалдырмасың екен. Нәрсеге? Менің бүгін онда романтический боша. Боша? Yok, брат, қалдыра алмайды. Неге? Менің анда бүгін аш. Әтейін суынан ақырып күн. Ара сен іші өзіңден ғана бұлдыра алмайсың сен? Ну, менің бет қожам бола. Біз никак. Біз никак. Білдіңізді біле, дүнияда шындай рэп батылары бар. Татарлар бір-бірісін құтлап айратылар. Шының үшін бірінші татарша құтлаулар батылы. Йоу, қадірлі достар, сіздің үшін мақсұс тілектер батылы. Хаминде біздің Сулияқта 5 топты чемпион болған МС Ибрахим. Хамиданың күндәші МС Үт құйрығы. Еганы қошаматы үт құйрығы. Чөнки ол бір қашында тік тұрмай. Хаминде біздің бірінші раундты башлап жібері МС Үт құйрығы. Йоу. Сені туған күнің білән құтлайым. Хамизге тілектерді мен тілеймін. Күндерің бақытлы болсын, ғұмырың ұзын болсын. Йоу! Шушы матур күнігіз. Мәңгі ұнатылмаслық болсын. Сіздің ойна негізіңіз елмеше нақ тұрсын. Раунд! Бәхіт шатлық сыйла, хаминді сәлеметлік. Бәхіт шатлық сыйла, хаминді сәлеметлік. Мәк амгер. Есть команда. Мен мұнда болған барлық тілектерге де қосылам. Хаминде біздің жеңуші белгілі, ол да енді біздің МС Ибрахим. Ибрахим, сенің әйтті сөздерің қалды ма? Әйдеге шұнан үшін. Бүгін жюри арасында популяр блогер Тотар Малай бар. Ол көптен түгілген амалашта болған, һәм біздің матур жерлерді түсіріп, біздің инстаграмына тыққан. Тек сіз бір-бірдің қансыз. Қояли фирзала. Шеп фирзала. Әйді қадыр достар, сіздің үшін шығыш жасады 5 бармақ военкомасы. Рахмет достар! Молодежь муниципального башылығы Иванов Анатолий Петр, улы һәм социаль сұрау бойынша заместитель Смирнова Алена Петр қызына білдірі. Хамид әлбәтті біз де білдіреміз. Олғыштар да бүгін таптыр 5 бармақ тәжірибелі жұмыс қызы болды. Devam etemiz dostlar, dağın bir bəlgəginə məlumat. Yonayıl kanikулları vaxtında İlya Averbuxan Kinder sizə Timur ayaqda biz üstündə figurlu şou yıldızları bilən birgə Malış һәм Karlson degan muzikal spektakl бүләклей. Kinder balalarga тәмледән-тәмле Yonayıl бүләкләре әзерләде. 4-нче гыйнварда һәм 4-нче гыйнвардан 6-нчы гыйнварга кадәр спорт сарайында үтәчәк bu spektakl. Килегез достар, килегез. Devam etemiz. Келесі команда Орша шәһәреннән. Бар мы Оршалылар?
Көттім айбас. Оршамында арча түгіл орша. Орша шәһәрі Қозан Арты КВН командасы. Қаршы алыңыз. Самысыз құрбан достар, сәхнеде Оршадан Қозан Арты КВН командасы. Әнесігі Қозан Арты. Сіздің ортаңыздағы жиыстырып тұрған келемін. Шынар, тоқтады. Биік шағынымыз Ғабдулла Тоқай Орша яғытымында шылай Қозан Арты дейіп яса. Әйінде Қозан ол өзі Орша бет. Тоқтайды Ильяс, ешігіде Қозан Орша болалсын дей. Нөміне біріншіден Қозанда қырлай бар. Екіншіден, Оршалылар үшін мақсус боласа юлда А харифі білен белгіленген. Нөміне тоғын нәрселер бар әлі. Үшіншіден, біздің құрылығымыз орыс жазылады. Шынар! Бұлдай, біз бірінші мәртебе Татар лигасында қатнашамыз. Әмейді біздің өзімізді яқшы яқтан көрсетірге керек. Айтыңыз, міне нендей бізде, нендей аргументлар бар, айды? Мәселелер бар бізде. Міне бию бар. Жүндірек әйбір керек бізге. Табын нәрсе алда біздің. Бізде бетері шырғылар да бар. Ой, де. Пистолет адам, байыбыда встречкада шадам, түнгі клубларды яратам, полиция тұтса шатыратам, депутат баласы Міне шушыннан да нашарырақ жыр табалмады ма? Әмин таптым. Ал отырмышына бағышана. Бақшалардыңдағы талына туйдырды бір қызылғыш, сайры юлдан түйшігінден юлайлады жайып қыш. Әйді сандуға ұштағын бір сайры парасы. Зірбәт, стоп! Ненде қай бұл? Міне сіз екіңізден нормальный жыршыларға ашап тұрасыз деймін? Міне мұнда шыққа жүндірек жырлап болмеймегенне. Бұла жылымыз! Күзге президентқа бағышлады. Байынға маққа келмек, бидас отырны өттек, барысында алдылар. Неге сөзді олмайлар, бір-бірімізді яратамыз біз. Siz Xorazmning muhtaram, qadrli, hurmatli shaxslar o'tira. Siz jurchi tugul, siz jurni bilmasangiz, jurlarga turishmangizda, ham o'zingizni bundan so'ng jurchilik olmamangizda. Alo, yine yaşın, tamam kaptanlar. Shuna! Bilasizmi narsa? Ayniqsa ko'p silab turgancha biz boshlaymiz. Татарларда да міне мұндай хәл болады. Менің есімім Мансур, мен ұзған атаны колхоздан іш қапшық фураж ұрладым. Benim ismim Şevket. Min samanın खूप satırmayı yaratам. Benim ismim Elfiye. Min her ay sayın buhalteriden 720 sınav şahidim. Bir yağmurla tanışıp gittik. Hazır keleş yapar bir şey. Tek şun tatar yigitlerine matur edip tatarşa bilgi bilirge deyir. Tek şun tatar yigitlerine billerini büküp kürüşe bilirge deyir. Tek tatar yigitlerine o'zi qo'llari bilan yig'ib qurban shala bilirge deyir. Hem endi tek tatar yigitlerine kızlar bilen nikahtan sonra yürürge deyir. Yigitler muncha hazır
керәк. Яраймыз күрәшенә, ребят. Туған елларға біз қайтып келейік. Арша түнгі сағат 12. Тырыш! Тоқтағай! Түнгі шәһәр сенің үшін ең қорқынышты жерлік. Әйтесің шағылы ғалі. Сенің физик үшін яңа туған баланы кімнен да түбәлірек. Қоя, яшағымында. Сенің енді яшау мағынасы юалды. Сен ертең шыққызың, что ли? Біз проблеманың шешімішін таптық. Арша кірпіші! Біздің кірпішілер білән Максима һәм ұрамдағы авторитетті да көтеріп болады. Шыршымыз қазағында Бейік Тоқайдың шиғыры білән тамамлайсы келе. Жектіріп бара Қазанға тұп-туры кеттік. Жеңсек, юар едегенде әз-мәзгіне салға. Дина, Қазандарды КВН командасы, рахмат Бекзо. Мәдәниет идарәсе җитәкчесе Мухитдинов Рамил Рафисулына һәм дә Арча районы мәдәният йорты директорына Нуръязанов Гайрат Гомәр улына белдерә. Әйдәгез, тагын бер алкышлар Арчаларга. Дәвам итәбез. Шулай генераль генераль партнерга зур рәхмәт әйтик, дуслар. Хәзинә тур Татарстанда, Башкортстанда, Россия вә дөнья киңлегендә Хәзинә тур сезнең белән була. Мәгълүмат тулырак мәгълүмат хәзинәтур.рф сайтында, дуслар. Яны көтелә бездән, яны туздырабыз кеше. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз? Біз дәвам итәбез. Киләсе команда шулай шәһәрнән бер команда Түбән Кама шәһәреннән бардымы безнең монда Түбән Камадан килгән кешеләр. Әлбәттә, татар малай. Каршы алабыз, дуслар. Түбән Камадан мощно КВН командасы. Пожалуйста, сәхнәгә Түбән Каманың иң чибәр капитаны, Каманың биш матур кызы. Нинди кыз? Нәрсә сөйлисең син? Мин синең кызы. Нәрсә бу? Әби, хәер бирдем. Шиштың, что ли, нинди кайыр? Ну, хәердә миңа яулык бирделәр. Мин яулыкны ачтым, карадым, анда бу кыз утыра. Син бит банкка барам дедең, акча салдыртырга. О, бу заемчик атала. Барс. Ну, все бетте. Мин сине бүген көне буе эзләдем. Мин бөтен полицияга шалтыраттым. Бөтен полицияга шалтыраттым. Бөтен моргка шалтыраттым. Бөтен дусларга шалтыраттым. Син ник миңа безлимитка подключить иттең ул? Әйе? Алло, мин сезнең сыерны урладым. Башта мин аның беренче аягын кисеп аттым. Аннары икенче аягын кистем. Аннары өченчесе. Короче, теге, нәрсә звонить итәм. Дуслар, бәлешкә килегез. Тукта, мин нәрсә әйтәсең килдесең әле? Син мине бер кашанда аңламыйсың. Акча алып кайтмыйсың. Эшләмисең. Баланы карамыйсың. Гомере белән аңламыйсың. Тамам китте. Мне кажется, я русский.
Потому что мой прадедушка в 9 веке в походы ходил. Какие еще походы? Крестовые. Ayda bitmesine bu şular bilen yürüysün. Shular tugaydi, bizning komanda, bizning yaxshi nomerlar bor. Ayda yaxshi nomer bo'lsa ko'rsatamiz. Sen yig'laning. Только татарша. Давайте представим случай многодетной семья сэр. Marat, sen oyg'ini oshatdingmi? Oshatdim. Inson bilan urushib chiqdingmi? Chiqdim. Oyg'i bilan o'ynadingmi? O'ynadim. Ildizni oshatdingmi? Oshatdim. Xotin, men butun umrimda ishladim. Yarar. Turmasa o'zimda bolam bo'lmaydi. Men bilan narsa ishlayman. Bor kishini besitida turgan iptashi bor. O, Anton narsa yomon oyoq kiyib olmish toli. Что грязными ногами-то, а? Shul kishilar boshqa situatsiya. Anton seni oyoq kiyimini pishiradi. Ну, спасибо. O, прическа yomon toli. Tashingdi. Men bordim. Men ketdim. Alina, to'xtaydi. Men bet KVN'ni sening uchun o'ynayman. Sening uchun tirisham. Shillab. Oy, Aminani gil-mingirov deb sanaydim. Nishib men yolg'iz qolman. Men ana ko'p bola tug'dirashaqman. Tezda bizning aniqlar bo'lashaq. Har bir motor kunni men shodlanib uyga kirashaqman. Eshikni ochsam, ayvonda Anton. Zачем ты надела мое платье? Мне кажется, я принцесса. Marat, sen meni o'g'lamsan. Meni kuyovga shirasim kelar. Qo'shamiz, uylanamiz. Ayda, hozir uylanamiz. Ayda. Дорогие Алина и Марат, ваш корабль любви отправляется в мир гармонии и понимания. Жених, вы готовы быть с ней в горе и в беде? В насилии и беспределе? Когда в стране царит кризис и беззаконие, когда за углом вас поджидает опасность, а может даже Третья мировая война. Извините, я что-то увлекся просто. Даже если она заболеет. Даже если она сильно заболеет. Даже если она заболеет, и болезнь будет неизлечимой. Вот просто понимаешь, у меня тут снимок есть, и вот это белое пятно меня немножко настораживает. Ладно. В общем, вы сделали сегодня свой первый серьезный шаг. Жених, можете поцеловать невесту. Невеста. Можете поцеловать рельсы. Капец, ты, конечно, ведешься. Ладно. В общем, добро пожаловать в семейную жизнь. Кетем жаным яныңа, болыр жаным ипта жаныма. Гөлләрдә бергә яныйк, мәңгегә бергә булыйк. Бер-берегезне яратыгыз. Komandalar ikkinchi shaharga kelganda, ular o'sha shahar turida shayartalar. Yaisa ikkinchi shahar turida. Biz o'zimizni da, sizni da kimsitasi kelmang. Челны так это Тамыр достар, мәгълүмати ярдәм өчен рәхмәт укыйм. Татар радиосы, милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. Безне Инстаграмда һәм ВКонтакте сайтында табыгыз, безгә кушылыгыз. Шулай яңалыклар белән нәрсә булды бу? Булай да авыр.
Шулай барлық яңалыклар белән www.tatarradio.ru сайтында танышып барырга була. 105 FM яхшы кәеф дулкынында идек, алкышлар берик Татар радиосына дуслар. Зур рәхмәт аларга мәгълүмат өчен. Хәзер келесі команданы игълан иткән алдыннан мин тагын бер кеше белән сезне таныштырам, дуслар. Бүген залда ул Казахстан Халык Ассамблеясы, Казахстан КВНның президенты Есен Елюкен. Әйдәгез. Әйткәнемчә, бүген безнең Татарстанның, Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килгән командалар бар. Ләкин Рәсәйдән түгел, Казахстаннан килгән команда да бар. Шуңа күрә әйдәгез, көчле алкышлар белән каршы алабыз Казиту җыелма командасы. Татарстанға келгелі біз бірінші болып қызлар жүрегін еуроға болдық. Бір сүйгім келеді көздеріңнен, шаттыққа бөлеген сөздеріңнен. Жасыңды болсаң асып келем, шалаңаяқ жүрген іздеріңнен. Sizge Kazak jırı oşadı mı? Bu bir Kazak jırı tugul, bu Tatar jırı. Tatar jırı? Sen de bana Kazak jırı diyeceksin ama. Ne öldüreydesin? Men Tatar'dan geçeyim. Sen bizde taşladınız. Böldünüz. Böldünüz. Men Tatar olsayım ben. Oksaysın. Nereye Tatar olayım? Tatarstan bilebilirsin. Respublika. Kazakistan tevhidsiz respublika. Tatarstan'da prezident var. Prezident bizde ne var? Bizde iki prezident. Больно, кто это придумал вообще? Bizde ұлттық тағамдар бар. Қазы қарта, құрт, чак бар. Bizde чак-чак. Bizde хоккей ақбарыс бар. Салават Юлаев. Бас. Негізі Татарстанда футбол нашар. Қазақстанда да нашар. Бізде Қазақстанда шынайы сезім бар. Бізде махаббат бар. Мен сені сүйемін. Ондай махаббат бізде де бар. Мен сені. Как будет по-татарски? Яратам. Татарстан, біз сені яратамыз. Қазақтың сорпасына Сорпа, шурпа, сорпа, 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 сорпа. Түнгі клуб аренада. Моторсыз. Қайда ташымақ па? Ташымақ. Айрат. Айгүл. Мүмкін мен үйіне барам.
Iki kız. Aygul ya. Ya. Aygul sen yigitlarman bitten inaş kalay tanışarsın. Öyle mi? Bu büyük cinin. Ana kara, yigit kirat. Yigit. Kara. Kalay tanışsın koşten. Ғафу етіңіз. Рахмат. 8-906, Из-за сумки, что ли? Да мне надо было купить, я в школу с ведрой хожу. Ведро? Давай я попробую. Ғафу етіңіз. Ғафу етіңіз. Өлеңі не болды? Номерімді ұнатты! Қазір біз сіздерге президенттердің сайлауын көрсетеміз. Америкада. Ресейде. Отырыңыз. Өзіңіз отырыңыз. Отырыңыз. Поздравляю. Қазақстанда. Қазақ тойында. Бәрекелді ағайын, барлығымыз ойнап, биге көңілдірек, билейміз, Сұқтанып тұрып жанарым, сорамнан неге қарадым, солай да солай қарадым, мұңыздан асылмадым, шашымның сағым, тәңір қайбене қарадым, сағалы басқан мен алдым, мұңыздан асылмадым. Кімсің сен? Хореограф. Бар қыз бен егет. Жаным, мен саған көптен бері айта алмай жүрген сезімім бар, жаным. Маған күйеуге шығасың ба? Алина! Алина? Айгүл. Айгүл? Ты что, не знаешь мое имя? Гүлназ. Гүлназ, это твой мать! Вообще, что тебе имя вообще? Айдар, это твой папа вообще! Ты что? А? Мен сені жек көрем! Мен вообще маңайыма жақындама! Ненавижу тебя, Айрат! Айрат! Той соңғы тост. Апа, мына балдарыңыз бақытты болсын, соңғы сөз кезегі өзіңізде. Дорогие молодожены, поздравляю вас с свадьбой, что вы были вы благополучие, такое слово в русском языке такое нет вообще. Келесі сөз кезегін еріме беремін. Екі
жас бақытты болсын. Мәктепте қызлар қайсы егір ұқсағанын бірінші күнәна білдірі. Я плюс ты плюс я. Не катайся! Не катайся! Не понял, что ли? Я тебя боюсь, ради! Қазақтың ағайық атына қадыр мырзалы атамыз айтқандай, ани телін дамын бұл. Ұтын болып тұрбетті. Қалған терінің барын бер, өз тілінде құрметлі. КВН командасы өзінің рахматын президентуна, КВН президентуна білдіре СМ Элемген ағайға давайте поаплодируем. Шулай біліп достар, қазіргі уақытта жюри ағзалары залдан шығалар, чүнки алар қазір нәтиже ясауға тиіс, кім жеңді, кімге гран-при. Қазір мен сізге әлбәтте енді бүгін болған номинацияларды оқып шығам. Регинан алдынан тезгіне бәргегіне мәлімет алып тапқыр. Шын татарлар үшін Абау Яшьләр бренд киімі. Абау бренд дизайнерлары милли татар ғырымләрін заманша яшьләр киімі білән бірләштірді. Әйінді үш пішмақ сүретләнген толстовка, хәтта біздің республика, біздің президенті Рүстем Миңнеханов һәм татар эстрадасы йолдызлары күңеленә хуш итте. Мәгеләгән кеше безнең креатив һәм сыйфат өчен сайлый. Аббау үзебезнеке яхшырак. Монда киенүчеләр тон алган чөнки бренд Made in Татарстан. Аббауга әйдәгез алкышлар бирик. Мин алардан бүләк Греш микрофон түзми достар, микрофон түзе алмайын. Қазір тезгіне нендей бүгін номинациялар бар достар. Бүгін әлбәтте біріншіден бүтін командалар гран-при үшін ярыштылар. Шулай була біздің бірінші, екінші һәм үшінші урын. Шулай фестиваль ачылышы деп атала біздің номинация. Ең яхшы актер, ең яхшы актриса һәм ең яхшы мәсәл. Сіз ничек уйлайсыз, кім жеңе алды? Bu vaqtda jüri a'zolari сөйләшкән вакытта мин бүтән барлык командаларны сәхнәгә чакырам. Әйдәгез, алкышлар астыннан командалар сәхнәгә.
қонақта бүгін залда отыралары бек танылған артистлар. Біріншіден де әлбәтте мен бұл пар дуэт деп айтырға бола, ғаилә деп айтырға бола турында айтасым келе. Бұл да болса Салават Мелиханов һәм Гүзәлем алар бүгін біздің қонақта. Алғышлар берейік. 21 ноябрь күні Бабулаттай исеміндегі Татар дәулет филармониясында Салават Мелиханов һәм Гүзәлемнің тулысынша тірі музыка ойын құраллары белән берлектә «Син һәм мин» дип аталған грандиоз концерт тамаша узачак. Сәхнәдә бер юлы 15 кеше булачак. Кемендә күбрәк булган кеше. Ләкин монда ойын кораллары белән. Ударный, гитара, бас, клавиши, баян, мощный бэк-вокал һәм биючеләр. Салават, Гүзәлем уровень, дәрәҗә, бик югары дәрәҗә. Шуңа күрә мин киләм. Пригласительный кирәк түгел, мин үзем сатып алам. Кем ышанды? Алкышлар. Чыннан да әйдәгез алкышлар, Салават Мелиханов һәм Гүзәлем. Шулай ук безнең кунакта Илназ Гарипов булырга тиешле бүген килә алмады, кызганычка каршы. Аның да тиздән концерты була 15 ноябрь көнне. Барлык мәгълүматлар Илназның контакты битендә дип уйлыйм мин. Әйдәгез алкышлар шулай. Зиннур, Зинфет Зиннуров кунда һәм Зинфет, кадәсез? Зинфет, касагыз Зинхарыч. Мадам? Нәрсә күрсәтәсез сез? Китте, чыкты. Зөлфәт, ишетсәң, сиңа алкышлар. Ул да бүген безнең кунакта. Альбина Мамлакова, Альбина, поясен. Альбина да чыккан Зөлфәт белән. Бигрәк сәер. Ярый, Айрат. Айрат Ильяс, әйдәгез алкышлар бик. Сәлам Айрат. Күптән түгел генә мин сездә кунакта булдым. Син бездә кунакта. Шулай ук безнең клубыбызның Татар лигасының чемпионнары, 2 тапкыр чемпион булган команда Казан Стайл командасының да булыгыз инде. Артур, әйдәгез алкышлар бик. Менә ике игезәк абый Рузаль һәм Радиф берәүне булды. Рузаль синме? Рузаль siz birga o'tirmisiz? Ярый. Рузаль һәм Радиф Ахмадиевлар алкышлар берик. Танылган авыл барышында шоуменнар, дискотека алып нәрсә генә алып бармыйлар. Караокеда эшлиләр. Белмим, бөтен булганны әйттем егетләр. Ярый, минемчә килеп җитте. Шундый мизгел бүләкләр итеп, кая минем бүләкләрем? Бирәй. Так, Абаудан свитшот. Достар, кемнең Абаудан киемнәр бар? Абау брендыннан бар. Күрәсез, 5-6 кеше генә. Хәзер 7 кеше була достар. Тагын бер кешегә эләгә свитшотны буладылар белән достар, киткәндер. Ярый, свитшотны алып чыккан вакытта мин достар тагын бер бүләкне уйнатам. Хәзер мин башканы күрсәтәм сезгә. Минем кулымда Иртәрәгә кәйнем мин бүген дуслар Салават Мелиханов һәм Гүзәлемнең концерты 21 ноябрь көнне. Менә ул билетлар минем кулымда. Менә мин аларны хәзер уйнатам. Кем хәзер уйный? Кем әзер? Кем татарча әйтеп сөйләшә? Татарча беләсезме? Әйе, молодец. Сез дә татарча әйтеп беләсезме? Димәк, әйдәгез чыгыгыз, сез чыгыгыз, әйдәгез. Алкышлар берик дуслар, кем тотын? Кем әзер? Егет кызлар гына чыга әлегә. Егетләр кирәк. Радиф чыгамы? Кем шаяртты? Юк, әйдә. Әйдә, алга. Алкышлар белән каршы алабыз дуслар. Sizga shunday so'rov, siz ник chiqdingiz? Istirishlar tamam. Demak, mening 2 bilet albatta endi bir kishiga gina elagay, ol chunki siz borag'izni chaqirasiz, или siz birgami? Demak, nishib o'ynatamiz, do'stlar, nishib o'ynatamiz. Aytasiz, hozir Salom Melihanovich Yozoviy ol shotdan. Yo'q, shuni aytganda aytib aytamiz. Siz demak, siz hozir duetlarda bo'linasiz. Yo'q endi
Син Хамид концерты, Салават Миниханов, Гүзәлем, Суайла бір егітлердің бірсін. Молодец. Yok, бұл сиңа көрсеткен еді. Демек, қазір сіз Салават Миниханов білен Гүзәлемні ең кіші пародия көрсеткен кіші шул жеңе. Шерби, әйдәгіз, кім башлайды? Микрофон керек бізге, достар. Екі микрофон беріңіз, Алексей Николаевич. Дайте вам микрофон, пожалуйста. Сіз әзірленіңізді, сөйлешіңіз, оралашыңызды. Достар, оқушылар беріңізді, алар қошуы. Әзір ме? Әйдәгіз, сізден башлайбыз. Сіз профессионал. Міне, молодец. Екеумізді болар керек ме? Екеу, әлбәттә. Исәнлермісіз. Салават Миниханов һәм Гүзәлем. Мен Гүзәлем. Ярый, шулай кетсін. Yok, мен теге миниатюраны көрсетіп алып, ишек Салават Миниханов әзірләнә концертқа. Әйдә, алай да болады. Алғаш рапортан. Салават Миниханов концертқа әзірләнә. Вот примерно шулай. Башымыз ма? Башлайбыз, әйдә. Гүзәлем. Салават, ирем, шық жырларда. Алайда, жүрегім түйіп түйме. Бірінші тапқыр түгіл бұлай радио фильмі. Көрсеткенің бұл душта әр уақыт шулай. Шулай. Гел Салават Миниханов бұл душта. Еклер қызлар, сіз бая башырға мадашасыз. Әйдеге, солға шығыс олғышлар білен қошу ауызғызлар, микрофонларына қопшығыз. Тағын бір пародия Салават Миниханов һәм Гүзәлем. Салават Минихановтан нешек йылдыз болғанын көрсетеміз сізге. Миниатюра шулай ма? Нефтат обой, мен Салават Миниханов болам. Мені жырларға үйретіп сөйлесең, қойшы, пожалуйста. Қазір пародия дегеніз. Сон болды ойнейді. Болды енді максимум. Ярый, алайса максимум сізге рахмет. Рахмет максимум алғыштар. Камеріміз әйде, Радиф, Юсер, жоқ сізге рахмет, барамыз, барамыз. Все болды, сіз енді түшіп қалдыңыз, алар пародия көрсетті, сіз көрсете алмадыңыз. Бір билет аларға, бір билет сізге, сіз екігіз бір билетпен кірерге маташасыз ба? Ну, малай, тұтта қыз, башыма, мен тегіне бар, құлдым, сен кір. Жоқ, сен, мен анығына құлдым. Шын айткенде, Салават, әйде сенен сұрайбыз, кімнің ең шәп пародия болды? Кімде? Көрсет, ол. Бармам мен. Мені көрсетесің? Дүркісі де молодцы, шуға бұле 2 билет! Яғы сен 4 билет! Юно. Да! Әйе? Тоқтағыз. Кішітірмеймін, нәрсе? Билеттар күзетті. Демек, бұл билеттарды мен қызларға бірәрді берем. Егіттер сіз Гүзәлемнен өзіңіз сұрайсыз. Егіттер, Гүзәлем yanına келеміз де сұрайбыз. Алғышлар, зор рахмет сізге. Достар, сіз білмейсіздер, яки көптір білер. Бүгін бірінші тапқыр Татар ойыны туры трансляцияда интернетті Татар информда бара. Достар, шуңа көре қоя біздің камера, қоя қараға. Қойдан туры трансляция бар. Поменяй микрофон. Оператор. Кім түшірі? Міне мұнан ма? Әлек шуға, міне бай, қолдарыңызды көрсетейік. Эй, сәлем! Әми, сәлем! Қуатым, мен мұнда барыңыз, күшкірді сәйі, достар. Қазір тоғын бір бөлек, жүрек сәлем, қомам юқ-та-юқ. Қай біздің свитшот, кем мұнда? О, міне
Мына шундай достар, Apple бренд магазинынан шундай мотор гына свитшот. Ул свитшот білесізбі кімге ілеген? Кім свитшот сөзін татаршаға тәржіме ете ала, бик қызық иттіріп, мотор иттіріп, күлкі иттіріп, білмеймін, нешекті. Кім нешекті ле? Едегіз, қолыңызды көтеріңіз, һәм қышқырыңыз вариант. Свитшот татарша, еде. Телогрейка. Алғышлар, молодец, қызық. Татарша телогрейка. Телогрейка татар сөзі біту. Тағым, фуфайка. Телогрейка татарша фуфайка. Нешек? Кім қышқырады? Баян. Свитшет. Молодец. Розали молодец. Айдагыз. Баллышот. Баллышот тоғын вариантларын айдагыз. Бар кім тоғын? Айдагыз, ұстар. Свитер. Молодец. Тоғын, тігінде вариант бар еді бұдай. Нәрсе? Тән жылытқы. Жылытқышылар, бекшек вариант. Тоғын қойда біздің вариант бар. Жылы киім. Утырған кофта. Утырған. Жимнастки. Молодец. Нәрсе? Тоғын. Мандараки. Вишура. Үзімсен. Вишура. Яры, вишура тоғын. Күрти. Или куфти дейді бұл. Куфти. Бишмет. Фуфайка, бишмет тоғын. Журиясы. Айде. Вот! Молодец, білмейм неге емесің, ал айтым айтамын бұнда. Сен керек уақытта керек сөз айттың, журиясылары әзір, варианттар бек көп болды. Сеніңше ол сенікі, дұрыс сенікі достар. Алғышлар берейін, есімім нешек? Сөзбе! Сен алғышлар зөрәқіне қатсың болған үшін достар сізге. Қазір енді мен барлық жюри ағзаларын сәхнеге шығарам, дұрыс мы? Сәхнеге шығамыз мы? Әйдегі сұлар алушылар астынан жюри ағзалары сәхнеге! Ішкі микрофон Руслан. Әйдегіз Русланға алқышлар, бек толқынланған, керлеген. Мұнда бегесі болды сіз бұнлағанда Руслан. Мұнда пародиялар болды. Тәбрис Ярулин, ең яқшы мәзә. Тәбрис, план ет. Мен ойладым сіздерге керекті. Мен башта әйдеп кетесін келген өз фикірімні шынап та бек ұшады, біріншіден. Екіншіден мен шотланып отырдым. Мұнда бүтін татар дүниясының географиясы. Әлемға үстіп түркі халықларда біздің достар, башқұртлар, қазақтар яқшылап шығыш ясадылар. Біз аларға нешіктір әлі азғына түрләшіп та отырдық. Шылай бет? Әйдегіз міне оқыршық әлі алар Ирақ жолына яқын етті. Бізді татарларды бұнда кетіп келгенler аларға зор рахмет. Һәм шуннан да біздің татарларда шундай сипат бар. Біз әзгенә түрләшәбез, һәм шуннан соң тагын да яхшырак итеп эшләргә тырышабыз. Менә ул безгә яхшы мотивация булсын. Һәм иң яхшы мәзә номинациясында Акбарс һәм Салават Юлаев турындагы мәзә өчен башкорт командасына бирелә, алкышлыйбыз. Микрофон для гитмящики Ринат Галиахметов, татар малай, татар блогера, һәм инди номинация иң яхшы актриса, иң шәп актриса. Дусларым, матурларым, хәйрле кич. Беренчедән инде хезмәткә килсен килә. Шакырган өчен, зурлаган өчен бик күңелле булды. Рәхәтләнеп җылый-җылый көлдем. Тагын да шулай чакырлар дип уйлыйм. И иң яхшы актриса Түбән Кама шәһәре Алина.
Рахмет, Руслан, менің ең жақсы актер. Нәк шулай. Исәнмесез, достар, Акбарс. Біріншіден енді әлбәтте рахмәтләр әйтәсем килә, әлбәтте енді зур рахмәт сезгә, тамашачылар, килгәнегез өчен, Татар КВН яраткан өчен. Рәхмәт, дуслар! Үз-үзегезгә алкышлар. Һәм инде әлбәттә бик зур рәхмәт бүтән килгән командаларга, монда нинди генә шәһәрләр, нинди генә районнар юк, әлбәттә инде Казахстан да килде. Әссәнага сезгә бик зур рәхмәт. Әйдәгез көчле алкышлар Казахстанга. Алла бирсә, бездәге команда җыеп Казахстанга барып, бәрербез, шулай итеп, матур иттереп көлдерербез казахларны. Дуслар, шулай менә Илназ Сафиуллин әйтергә сорады, ул инде бу поездга утырып гастрольләргә китте. Ул инде шулай ук сезгә барыгызга да зур рәхмәтләр белдерә. Һәм инде менә халыклар дуслыгы өчен менә шундый менә мәгълүмат Илназдан. Ярый, минем номинация иң яхшы актер. Һәм бүген сез аны истә тотасызdır, исегездәдер ул бик кызык егет. Динар Заляхов, Мәскәү! Көчле алкышлар, Динар! Шулай ук әбәу таскор свитшоты. Ничек атала ул татарча? Руслан, татарча свитшот ничек була? Свитшот. Ярый, рәхмәт. Беркем дә белми. Ярый, дәвам итәбез. Дәвам итәбез, дуслар. Киләсе номинация. Нинди киләсе номинация? 3-нче урын, дөресме? Ачыш, гафу итегез. Фестиваль ачылышы. Ачышы. Айваз Садыров. Başlamamız Ayvaz Sadırov. Әйгілі күнді тамашашылар, хөрмәтле ойынчылар, хөрмәтле кунаклар, миңа хәзер берничә номинациядә бүләк тапшырырга туры киләчәк. Шуны гына әйтәсе килә, мин бүлештек без башта. Кем нинди номинацияны тапшыра, кем нәрсә бирә, нинди бүләк эләгәчәк минем кулдан дигән сорауга мин шунда ук җавабын әзер иде, өйләнмәгән егет буларак. Аңлагансыздыр. Bizning yıl ачышы Мишер кызлары. Аларга көчле алкышлар. Бүгінгі ойын мені бик нык куандырды. Ахырына таба тағы да кызып киттек. Һәм алда таба менә шушындый нуктага уеннар булсын иде. Ләкин барлык сүзләр бүген мактау гына булмасын әле, кичкенә генә уенчыларга бер кисәтүем бар. Татар КВН уйныйбыз һәм бик күп КВН командаларының фотосы да булса татар телендә. Татар теленең кайбер җирләрендә басыма килеп җитмәй, кайбер җирләрендә кушымча төшеп кала. Шуңа күрә уенга әзерләнгәндә шаярту белән бергә, мәзәк белән бергә телгә дә игътибар итсәгез иде. Чөнки әлбәттә без үзебезнең тел турында, милләт турында иң беренче чиратта уйларга тиеш. Инде 3-нче урынга килгәндә, шулай әле 3-нче урында безнең ике команда. Минем бу чиратта да миңа сайларга туры килде. Кызларга кызларга тапшырдым ел ачышы номинациясын. Үзем Арча егете буларак 3-нче урынны да үз кулым белән тапшырасы килде. Арча командасына. Тагы бер команда калды. Әлеге команданың исеме BBK. Яхшы. Demek bizning bugun iki komanda 3-nче o'rinni yo'lladi, Oqsha ham BBK. Rahmat Ayvaz, davom etamiz. 2-nче o'rin Dabris Yarulin. Rahmat. 2-nче
екінші тапқыр. Мен Илназ Сафиуллин орнынан, шуңа күрә. Жылап. Әле әйтәсе сүздә калган икән. Карасаң, менә кешеләр мәзәкләр язалар, күлдерәләр татарча. Без иртәгә кешеләрне, яшьләрне татарча яздыртачакбыз. Татарча диктант була. Барыгыз да кем үзен сынап карыйсы килә, татарча яза беләме ул, юкмы? Килегез, аеруча Руслан, сине чакырам. Сәгать 11-дә филология институты бинасында татарча диктант бергә язабыз. Һәм икенче урын Әкәмәт командасы! Зур рәхмәт, тәбрис. Беренче урын. Беренче урын Фәрида Якуповна. Каршы аламыз. Бүтәнегезне тәбрик итәм. Яңа сезон белән КВНщикларны яратам. Алга. Һәм беренче урын Мамадыш командасы. Хамиде Гран-при. Ильдар Фаттахов. Исәнмесез, иптәшләр! Исәнмесез. По традиции перехожу на русский. Перенастройка, но это будет толерантно по отношению к нашим гостям из славного и солнечного Казахстана. Я хотел сказать то, что сегодняшний фестиваль – это огромный скачок, и я считаю, что это заслуга и руководства лиги, и, конечно же, вас, дорогие друзья, команды, которые пришли в этот сезон, новенькие, и которые продолжают играть уже второй и третий сезон. Спасибо вам за сегодняшнее веселье, которое мы видели в Сибирске. Хочу сказать слова благодарности вам, дорогие друзья, потому что вы приходите, поддерживаете свои любимые команды. Давайте сами себе и команды, давайте залу. Он сегодня был теплый. Спасибо всем командам, которые приехали из других городов. Мы очень ценим, наши двери всегда для вас открыты. Ишиклер отчет. Вот. И хотелось бы сказать, конечно, что сегодня команда, которая взяла гран-при, у нас есть чему у нее поучиться. И я считаю, что визит дружественного Казахстана был не случайным. Потому что мы хотим играть в КВН на своем родном татарском языке на таком же уровне, потому что у вас это поставлено, у них 12 лиг на казахском языке. Давайте поаплодируем. Это заслуга моего коллеги из Казахстана, Эсен Албы, Рахмат Сизге. Эссе на «вы». Можно пару слов о том, что увидели? Я знаю, что у них в Казахстане, вот я видел съемки, там лучше, чем высшая лига снимают. Вы не поверите, там уровень. Я не знаю, если у нас HD качество, я не знаю, какое в Казахстане. Итак, слово. Сіз татар туғандар. Негізі осы күнді асыға күттім. Осы ойынды осындай татар бауырлар, түркі тілдес
өз арасындағы ойындарды ұйымдастыруға, араласуға 10 жылдай уақытым кетті. Бүгін мен бақыттымын. Бақыттымын. Алла бұйырса, келер жылы татар болғанда күтеміз. Қазақстанда бүкіл түркі тілдес елдердің командалары барлығы келеді. Башқұрт ағайындар, ноғай ағайындар, қарақалпақ, қырғыз. Біз міндетті түрде татар болғандарды күтеміз. Аман болайық, елімізде тек қана қуанышты сәттер көп болсын, татар лигасы жасасын. Мату! Достар, тағын бір бәлеге генә мәгълүмат. 17 декабрь көнне кайда еді тағын бір? Уникста, достар. Зур концерт, зур КВН, высшая лигада чемпионнар болған Союз КВН командасы келе. Башлана сағат кешкі 6-да 17 декабрь келіңіз, достар, келіңіз. Қазір енді барлық командалар жуек зайраған мұнда шоқырам. Бірге фотоға түшірге, сынавы, мінеміз мұнда. Аман бөле достар, біздің фестиваліміз тәмам. Келіңіз ойынларға, достарыңызды шақырыңыз, олашыларыңызды, барыңызда зор рәхмет, келесі ұшырашуларға қадәр. Татар КВН-і, сау болыңыз достар, келесі ұшырашуларға қадәр. Әтияни танышығыз bu Илдар. Біз аның білән үйленішірге жиынабыз. Ей, татар жігіті екеніз. Сен несіз?